Пӗр енчен тепӗр енне 20 минутра Шупашкар портӗнчен юханшыв трамвайӗсем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Халӗ Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнчи пляжа та, Сосновкӑна та кӗске вӑхӑтра ҫитме пулать. Уҫӑ сывлӑшра тавралӑхпа киленсе куллен халӗ кашниех Атӑл леш енне кайса килме пултарать. Автобуспа маршруткӑпа ҫеҫ мар, юханшыв трамвайӗпе те. Ирхи 9 сехетрен пуҫласа каҫхи ҫичченех трамвайсем ҫынсене илсе ҫӳрӗҫ. Билет хакне бюджетран саплаштарма хула хыснинчен 1 миллион та 700 пин тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫавӑнпа та вӑл 200 тенкӗ мар, 65 тенкӗ тӑрать. Ачасен билечӗсем ҫурма хак. Вӗсем ачасем билечӗпе пиллӗкрен 10 ҫула ҫитнӗ ачасем усӑ курма пултараҫҫӗ. Пиллӗке ҫитмен ачасем укҫасӑрах каҫса ҫӳреме пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр юханшыв транспорчӗпе 27 пин пассажир усӑ курнӑ. Кӑҫал тата нумайрах пуласса шанаҫҫӗ. Пӗтӗмпе Атӑл леш енне ҫынсене турттарма 4 карап уйӑрнӑ. Хӑрушсӑрлӑх енчен вӗсем ҫирӗп, шыв ҫине тухма хатӗр. Специалистсем вӗсене куллен тӗрӗслеҫҫӗ, кашни пилӗк ҫулта тӗпрен юсаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне карап ҫинче путасран ҫӑлакан ункӑсем, ятарлӑ латчиксем, ҫӑлӑнмалли жилетсем вырнаҫтарнӑ. Кашни пӳлӗмрех видеосӑнав камерисем лартнӑ. Карапсем ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫласа авӑн вӗҫӗчченех ҫӳрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.